¿Alguien se quiere declarar? ¿Qué dice el papel? Es para ti, Irasa. Ah, ¿a mí? ¿Y quién me la manda? No pone nada, solo tu nombre. Gracias a quien me lo ha regalado, pero hoy no es mi cumple. Eso es que alguien quiere decir que te admira. ¿Seguro que eres especial para él o ella? ¿O quieres ser tu novio? ¡Ja, ja! El amor siempre de él mismo. ¿Irás a quien dio la flor? Esto es ocasión de Raúl. No sé quién me lo dio. ¿Quién es Gustavo a ti? El que a mí me gusta no me hace caso. ¿Quién es? Sí, por favor, ¿quién es? Dejen el bobería, vamos a trabajar. ¿Por qué le pusiste la flor a Irasa? Yo, está firmando, tío, que no ha mandado flores a nadie. Ja, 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 te voy a creer si pedes de fotos donde día. No se fue por los sentimientos de la gente. Te juro que no he sido yo. Dale, dale, sino yo. ¿Qué? Dice, chequeame, bebé loco. No, por ti. ¿Y por qué no se lo dice? Tengo miedo, por favor, no quiero que lo sepa. Tengo miedo. ¿Miedo a qué? Que Dioca ha empezado mal. ¿Y por qué no charla con ella? Y no con una rosa. Vi una flor y cogí una para ella. Es un romántico. ¿Y ahora qué? Yo hablaré con ella en el recreo. Vale, vale, tú ves. Muy bien. Chicas, ¿por qué pasea con nosotras? Vale, vale. ¿Te gustó la flor? Sí, tan bonita. ¿Viste tú? Sí. ¿Quieres pasear conmigo? A solas. Eres muy guapa. Tú también. Yo te regalé la flor porque tú me llevaste con las cadenas. Ah, ¿solo por eso? Sí. ¿Por qué? ¿Porque qué? ¿Qué? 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 Porque no te enfades. Porque me gustas mucho. Tú también me gustas mucho. Pensé que no te gustaba. No soy de aquí. Soy muy especial. Pero
pensaba que no te va a gustar. No me importa que no sea ganar. Tú eres especial para mí, yo no soy especial para ti. Pues claro, pero no me refería a eso. Yo lo sé, pero somos amigos. Nos ayudamos. No es especial para ti. Claro. Nos cuesta de hacer las cosas, pero pasamos tan bien. Tienes razón. ¿Te ha gustado la flor? Sí, mucho. ¿Cómo la conseguiste? Fue fácil. Cuando llegué a casa, rompí una rama.